Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Mudah-mudahan Allah zat anu maha rahman anu maha rahim maparin rahmat kasalamatan kali barokah ka ikhwati iman sadayana. Dina kasempatan wengi ayeuna alhamdulillah ku izin kali ridho Allah Subhanahu wa taala tiasa tepang deui, tiasa kompor deui. Ditakdirkan tiasa ditepangkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah. Dina kertas aya hiji kalimat anu dicatat diseratkeun apa yang kita cari. Nah hambet kedah naroskeun bilih lepat salami ieu teh. Naon nu dipilarian ku urang apa yang kita cari sebenarnya. Simkuring nembe di jalan naroskeun ieu kalimat dijawab ku sorangan. Bari naik motor teh ari anjeun unggal malam ahad ka 4 kamulong rek neangan naon. Dijawab ku simkuring teh bolu. Bolu keresek ungu. Dijawab deui ngan eta wungkul, apa yang kamu cari sebetulnya? Mengapa penting kita menanyakan apa yang kita cari? Karena khawatir yang kita cari itu salah. Sepanjang tahun 2024 teras-terasan naos, teras-terasan nempel di masjid, tos kenging naon lain. Karena apa yang kita dapatkan tergantung apa yang kita cari dan kita niatkan. Upami nu dipilarina A mudah-mudahan kenging, dipilarina B mudah-mudahan kenging, tapi tungtungna mana geningan gumantung kana anu diniatkeunana. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Numawi kantos Muawiyah maparin serat ka Siti Aisyah radhiyallahu anha. Beliau menulis sebuah surat kepada Aisyah dan meminta pada Aisyah untuk memberikan nasihat, memberikan wasiat. Saur Muawiyah teh, berikan aku nasihat yang nasihat itu tidak terlampau panjang, cekap pondok tapi nyogok mundur. Akhirnya Muawiyah mengirimkan surat kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha. Kemudian Aisyah menjawab, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul manil tawasa ridho Allahi bisakhatin nas kafaqullahu mu'natan nas. Saura Aisyah, aku mendengar Rasulullah SAW bersabda, barang siapa yang mencari ridho Allah. Bapak Ibu, suanten simkuring, raos teh kuping, tarik teuing teh. Cekap, pas cekap. Itu simkuring teh dipoltaseun, tapi tarik itu mantap disampaikanna. Lain ayeuna mah alhamdulillah gitu. Jadi teu kudu jormokan teuing. Saur Aisyah, barang siapa yang mencari ridho Allah,
meninggalkan sabda Rasul siga kitu manil tamasa ridho Allah bisa khatinas kafahullahu mu'natan nas. Barang siapa yang mencari ridho Allah saat manusia tidak suka. Bapak Ibu simpering kemaros dupi pangongsan wengi ayeuna Allah ridhoeun teh. Pak kumaha? Mudah-mudahan ridho. Lamun ridho kumaha? Kita perlu Bapak Ibu mengevaluasi dan bertanya, apakah pengajian malam hari ini Allah ridho tidak dengan kita? Kasawang lamun ridho lebar. Dan yang kedua, kalau kemudian Allah ridho, apakah ada manusia yang tidak ridho dengan pengajian kita malam hari? Ayat kinten-kinten ayat teh jalmi anu teu ridho kana pangongsan wengi ayeuna aya ayat teh nyebut aya sieun nyebut sieun aya. Karena yang namanya manusia tidak akan pernah lepas dari komentar pro dan kontra. Cek batu resep, cek ieu teresep, cek ieu ngeunah, cek ieu teu ngeunah, cek nu ieu kuring marek datang, cek ieu moal datang. Tapi kata Rasulullah SAW, ketika yang jadi targetnya yang dia cari ridho Allah, meskipun manusia tidak ridho, meskipun manusia tidak suka, kafalahullahu, jaminan Rasul, Allah akan mencukupkan. Namun cenah Allah akan mencukupkan. Nyukupkan yang naon? Apa yang kalau Allah cukupkan bagi kita? Upami Bapak Ibu ayeuna gaduh kapal itu punya kahoyong gaduh teh Pak? Gaduh kapal itu siga teh buka kahayang itu nya hayang piknik hayang naon atuh eta mah nya seueur teuing. Ketika kita punya keinginan, bisa jadi apa yang kita inginkan itu belum tentu baik bagi kita, tapi jaminan Rasulullah, kafalullah, Allah akan mencukupkan. Pokoknya mah lamun rek umroh duitna cukup, rek kawin duitna cukup, rek nyieun imah duitna cukup, rek jalan-jalan cukup, leuwih meureun eta mah lain cukup. Kafahullahu mu'natan nas, Allah akan mencukupkan dia. Maka Allah akan cukupkan dia dari apa? Dari beban manusia. Ketika yang jadi targetnya yang dia cari ridha Allah, maka dia tidak akan terbebani oleh manusia yang lain. Pekasana Bapak Ibu teu paduli gitu. Batu rek daikeun rek teu daikeun, sapanjang Allah ridho maka sudah cukup bagi kita mendapatkan ridho Allah itu. Maka apapun yang kita kerjakan, ketika kita berharap Allah ridho, Allah akan cukupkan. Tapi sebaliknya, wa manil tamasa ridho annas bisakhatillah wa kalabullahu ilan nas. Dan barang siapa yang mencari ridho manusia, namun Allah murka, Allah tidak suka, Allah tidak ridho, maka Allah akan biarkan dia bergantung pada manusia. Bapak Ibu, kanggo simkuring nusok nyarita gede pisan pangaruhna resep jeung teresepna mustami bakal mempengaruhi niat Bapak Ibu. Lamun keur pengajian ninggal mustami anu umut-umutan da beda pangaruhna teh. Jol muncul we nah teh tuh tingali ku aing mah ngarti jelema. Komol mun pas palembah eta panitia anu ngeulem DKM teh umut-umutan bari jeung kadu-kadi mau keresek eta bakal ngaruh jang urang eta keresek. Jadi sebetulnya apa yang kita cari selama ini teh?
Kalau kemudian fokusnya mencari ridho Allah, maka Allah akan cukupkan kita dari beban manusia. Tapi sebaliknya, pada saat kita mencari ridho manusia, maka Allah kemudian akan membebani kita dengan manusia yang banyak itu. Bapak Ibu, penting kita kemudian memfokuskan tujuan kita, bahwa yang kita cari tidak lebih, tidak kurang, hanya mencari ridho Allah. Dupi ibu-ibu masak milarian ridho saha tara masak lamun masak milarian ridho saha ibu teh ridho Allah atau ridho suami? Ridho suami. Maka pada saat suami tidak suka, sekecewa apa ibu pada suami, atau kemudian suaminya tidak memberikan respon yang terbaik pada ibu, rek teu ambek kumaha, sudah dihot-hot nyiapkeun tuangan tapi teu aya babasan sama sekali, akan kecewa tentu, karena yang jadi fokusnya adalah ridho manusia. Dupi para bapak mencari nafkah kamu saha adalah rata-rata kita menjawab untuk anak, istri, untuk keluarga. Tidak pernah ada yang bilang aku bekerja hanya mencari ridho Allah, aku berikhtiar agar Allah ridho kepada aku berusaha, yang aku cari hanya satu, Allah ridho kepada aku. Karena pada saat kita Bapak Ibu menggantungkan harapan, menggantungkan respon pada manusia, semakin capek hidup kita, karena pendapat orang lain, pikiran orang lain, perasaan orang lain di luar kendali diri kita. Yang bisa kita kendalikan mah perasaan, pikiran kita, bukan pikiran orang lain. Dan bisa jadi jalma mah resepeun jeung teresepeun ka urang. Sok ayeuna Bapak Ibu kami tinggal di ieu masjid, nah bet kosong tengah-tengahnya, jang simkuring ada tersep tinggal kita, cek simkuring asa lowong tepugu muter we di sarisi, tengah-tengah kamar. Kalau kemudian yang jadi fokusnya manusia bakal gitu Bapak Ibu, akan terus mencari kekurangan yang lain. Maka fokuslah satu, mencari doa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena apapun yang kita kerjakan pasti tidak akan pernah lepas dari komentar manusia. Menuju sanawiyah di pesantren diajar mutawa'ah, nyanak kitabna nu alif baharul adab, aya kisah bapak nyanak murang kalihna jalan-jalan ka kota, bari jeung nyanak kalde, nyanak keledai, eta keledai teh panleutik ditumpakan kuduaan ngaliwat ka holis. Kira-kira cek orang holis kumaha komentarna? Aya kudu mikir jelema eta kalde leutik ditumpakan kuduaan. Cek bapana teh jang ujang turun, salah kedingan. Ujang turun, bapak nu naik. Katingali ke orang marga asing. Kira-kira kumaha orang marga asing? Aya kudu mikir jelema cenah eta. Bapana ngeunah-ngeunah naik, budakna ngadon leumpang. Cek bapak teh jang ujang naik, bapak turun. Ngalewat ka Cigondewa. Kira-kira cek orang Cigondewa kumaha? Aya kudu sopan eta budak. Budakna naik, bapana nonton jeung leumpang. Ngaliwat ka Melong. Cek bapak teh jang salah, urang leumpang we duaan. Urang tungtun di ieu kalde. Kira-kira cek orang Melong kumaha? Lain ditaekan kalde teh kalahkan ditungtun. Salah deui wae cenah kudu kumaha kana teh. Urang panggul we kuduaan cenah ieu. Ngaliwat ka Cimahi, kira-kira cek orang Cimahi kumaha? Coba dia jelma burung sugan cenah. Naon jelma burung teh? Ongko jelma ongko burung gitu. Jelma burung sugan eta kalde teh jangan ditumpahkan kalahkan dipanggul.
Simkuring bapak ibu emot pisan kasaran pun dia nalika pas bari nikahkeun pun adik sok we prungkeun ngawinkeun adik mah cenah atuh dah mah cenah teu can aya artosna dah hayang kitu hayang ieu cek pun dia nu ngaranna hajat mah hade diomongkeun goreng komo pernah prungkeun wae kira-kira simkuring sumping kadieu ngi ayeuna saat sekian pun nama tidak hadir diomongkan dan diomongkan kamu nawai kudu balik simkuring gitu balik. Kalau kemudian kita bapak ibu fokus pada pendapat, pada pikiran, pada perasaan orang lain, ira harek maju na hirup, ira harek maksimal, ira harek sugema. Kalau kemudian yang menjadi fokus kita pikiran, pendapat, atau bahkan pujian orang lain. Jadi fokus kita satu, hoyong milarian ridho Allah Subhanahu wa taala. Sami sareng doa anu diajarkeun ku Allah dina Al-Qur'an, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya wa 'ala walidayya wa an a'mala shalihan tardahu. Bahkan amal yang kita kerjakan saja kita minta sama Allah agar seluruh amal yang kita lakukan ini Allah ridho pada kita. Cik bapak ibu naon kitu ari ridho teh Pak ridho teh naon Pak ridho teh ghalbuhu fir ridha wal hazwat. Dina kamus Al-Munjid disebutkan siga kitu yang sebut dengan ridho itu kepuasan dalam memberi yang banyak, berarti ridho dupi ibu osok meseulan caroge mencetan bapak osok kayak itu gadis unggul terus nikah cung terus nikah mana oh gadis unggul upami ibu osok tar mencetan bapak pasal ridho tetep. Nah bapak nu ngajawabna sakapung punten ibu karena kami laki-laki yang dilayani oleh istri kami tahu betul mana tangan yang ridho dan mana tangan yang tidak ridho, betul ya? Dan karasa beda karasa. Simkuring di puseulan kupun bojo teh cek simkuring teh nahan ayeuna mah teu siga keur peuting cek pun bojo teh tuluh tadi peuting mah haroreal di cenah da beda nyekal lagi atuh. Tapi ketika ridho bapak ibu maka akan memberi dengan kepuasan dan lebih daripada kadar yang dimintakan. Simkuring teh pangmencetankeun dampal suku dipencetan beres tidinya nawiskeun naon deui berarti ridho damun ridho mah moal nawanan deui betul tidak? Kira-kira ibu ridho diperistri oleh bapak tidak? Bu nah jadi nggak ngomong gitu. Kalau ibu ridho, berikan yang lebih bagi bapak. Cek ibu teh, pilih bapak badai nikah deui. Berarti ibu teh henteu ridho eta. Bapak ibu kalau kemudian ridho pasti akan memberikan lebih daripada kadar seharusnya. Eta teh namanya manusia. Kemudian Allah ketika Allah ridho pada kita maka apapun yang kita pintakan Allah akan berikan, bahkan bisa jadi lebih daripada apa yang kita pintakan. Orang kan sok nyungkeun ka Allah Gusti pasien abdi rezeki nu kabayang dina pikiran urang rezeki teh misalnya nominal uang, tapi Allah kemudian karena ridho pada kita Allah berikan lebih daripada apa yang kita pintakan. Maka pada saat kita menyampaikan doa pada Allah wa an a'mala sholihan tardahu dan agar aku mengamalkan amal yang engkau ridhoi, maka amal apa saja yang butuh kita ikhtiarkan
Duikan ke Rasul Bapak Ibu, bukan hanya amal yang zahir, yang nampak dari perlakuan kita, dari tangan kita, dari kaki kita, bahkan untuk lisan kita saja, bahkan untuk ucapan yang kita ucapkan saja. Jangan sampai Allah tidak ridho dengan apa yang kita ucapkan. Saur Rasul, kalau Allah ingin ridho atas apa yang kita ucapkan, maka kita harus mengucapkan kalimat yang menunjukkan kita ridho atas takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan pernah bertanya kunaon Gusti, naha, kenapa, nah bekieu Gusti masalah teh. Padahal setiap urusan sudah Allah atur skenario-nya sebaik mungkin. Simkuring Bapak Ibu, menjadikan Senin Selasa kamari ngiring rakernas di Laz Sontena aya acara di Katapang, hujan di Bandung teh, naik Grab we anu mobil dan bisa kahujanan, pesen hari pas maju namanya di kopok macet, lamun simkuring kekeh dina eta mobil moal tepi ka Katapang. Akhirnya simkuring nyikeun izin ka supirna, Pak boleh saya turun, saya mau pesan motor saja. Car simkuring, saya akan bayar sesuai dengan tarif yang sudah saya pesan. Kira-kira simkuring rugi tuh Pak? Secara nominal rugi atuh, can nepi ka tempat tujuan tapi kudu bayar full. Simkuring wios Pak, nggak apa-apa Pak, nggak apa-apa. Bari jeung hatem, ya Allah. Mudah-mudahan manfaat Bapak Ibu. Simkuring pesan nu motor, klik diterima, janjian pain pom bensin, kurunyung Pak motor teh, leutik motor teh. Gusti, nah bet ngeuleutik motor. Entong seurik nyampaikan ieu masing di asa bunga pisan. Nah bener nih Gusti. Simkuring pas naik teh dan reuaseun sigana supirna. Ya Allah, jama macet, jama kudu solok selip kan baelah, nu penting masalah. Gek miukna motor eta teh. Pas maju nyorosol ka tengah mundur deui. Aduh Gusti. Mimpi naon penting simkuring tadi. Simkuring Bapak Ibu dugi salamet ke tempat tujuan. Banding simkuring menggerutuk, nabet motor nulutik lalu badan tadi pesanan. Simkuring naros, ya Allah apa alasannya? Mengapa kau antarkan aku dengan motor yang itu? Simkuring bisa ngajawab soalnya. Geus kami atur, anjeun naik mobil heula. Mayar full ka supirna, kata supir atoheun narima duitna, tuluy ngadoakeun anjeun bisa tepi kalayan salamet ke tempat tujuan. Allah sudah mengatur skenario dengan baik. Karena belum tentu kalau saya memesan motor sejak awal saya bisa sampai dengan selamat ke tempat tujuan. Oh gitu Gustinya merenang hikmah nanti. Atuh Gusti mudah-mudahan we engkeuwihkeun ka kopok deui teh motor nu badag engke mah nya Gusti. Nah hate pesen deui, klik isi jalan datang deui motor sarua motor dengan beda warna. Allahu Akbar. Nu leutik deui wah. Nah beuteun nu badag. Bapak Ibu, kalau kita yakin amal yang kita kerjakan Allah ridho, maka Allah akan memberikan lebih daripada apa yang kita pintakan. Simkuring mah nyungkeun hayang motor anu badag hungkul, tapi saur Allah keun bae motor nu leutik oge, nu penting salamet ka tempat tujuan. Karena kita tidak pernah tahu apa yang terjadi kalau kemudian kita yang mengatur skenario. Betul? Betul. Urusan jodoh mah kumaha Allah. Sanajan geus beak 2024 oge, nu penting mah nikah we ke Januari nya. Tong seuri atuh amin gitu.
Maka kata Rasulullah SAW, wa an a'mala sholihan tardah, bahkan ucapan yang kita ucapkan pun harus mengatakan Allah ridho kepada kita. Karena kalimat yang disampaikan Rasul yang ini pada saat beliau ditinggal wafat oleh putranya yang bernama Sahanamina Ibrahim, dikatakan maut ku Ibrahim ibnu Auf naroskeun ka Rasulullah. Rasul geuningan nangis anjeun oge ari manawi teh level Rasul mah moal nangis, ari manawi teh level Rasul mah kuat bertahan moal ceurik. Sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tadma'ul ain wa yahzanul qalbu, hati boleh bersedih, mata boleh berlinang, menang cerik, menang sedih, wala naqulu illa ma yurdi rabbuna, tapi jangan sampai kita mengucapkan satu kalimat yang menunjukkan ketidakridhoan kita atas takdir Allah Subhanahu wa taala, sehingga Allah tidak akan ridho kepada kita. Nepikeun ka ucapan wae Bapak Ibu kudu dijaga. Jangan sampai dari ucapan yang kita ucapkan Allah tidak ridho kepada kita. Kan siga di urang sok aya ibu-ibu geuningannya lamun ditinggalkeun maut ku carogena dina kondisi carogena sehat, teu aya panyawa, tiba-tiba meninggal, sok aya basaan kieu niteung teuingon meni tega ninggalkeun mamah sorangan jeung saha atuh mamah gogorokan dengan ceurik. Kira-kira lamun eta pamajikan gogorokan ceurik luar biasa, mamah jeung saha meni tega ninggalkeun mamah, engke mamah kumaha atuh. Tiba-tiba salakina nu geus ditutupan ngajawab nya atuh moal jadi. Kira-kira ataupun mah pamajikanna geus dibandian, geus dikapanan, geus disolatan nungguan dikuburkeun gogorbokan kene meni kacida pisan Gusti mah ngantep abdi teu salakina, engke abdi hirup kumaha, engke abdi jeung saha dan lain-lain. Eta budakna datang ka indungna yang hadir, mah aya surat di kamar bapak, dina eta surat aya tulisan siga kieu, upami mamah teu acan ridho dikantunkeun ku bapak wios tong waka dikuburkeun 3 poe mah teunggeun we di kamar senamaturan mamah sare. Kira-kira ibu daek dibaturan ku bapak kesaeun mah kira-kira maka kata Rasulullah naqulu illa ma yurdi rabbuna, jangan sampai ucapan yang kita ucapkan pun mengantarkan Allah tidak ridho karena ketidakridhoan kita atas takdir yang Allah berikan pada kita. Allah itu zat yang maha baik, Allah tidak pernah salah membuat skenario hidup, geus diatur ku Allah dengan skenario terbaik. Karena orang-orang yang Allah ridhoi, di akhirnya Allah akan panggil mereka dengan kalimat ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Quran surat Al-Fajr ayat terakhir, sabaraha terakhir, ayat terakhir, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Allah memanggil kita dengan kalimat radiyatan mardiyah. Maka tidak ada Bapak Ibu kebahagiaan yang paling terbesar pada saat manusia ketika hidupnya Allah ridho kepadanya, dan pada saat meninggal nanti Allah kemudian memanggil dengan kalimat radiyatan mardiyah. Lantas ikhtiar apa yang butuh kita lakukan? Pekerjaan apa yang harus kita maksimalkan agar Allah semakin ridho kepada kita? Maka yang pertama, kata Allah sendiri, harus berlaku jujur, harus berlaku benar.
Hadza yaumun yanfa'us shadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada radhiyallahu anhum wa radu an dzalika liman khasyiya rabbah. Kita ma'al bayyinah imalin al bayyinah iman Quran surat Al-Maidah. Dzalikal fawzul adzim. Kata Allah, orang-orang yang Allah ridhoi itu pada saat dia sudah berlaku jujur dan benar. Bapak Ibu, tidak ada hal yang paling membahagiakan kecuali kita sudah jujur terhadap diri sendiri. Sim goreng Pak, wong ayeuna geus jujur ka diri sorangan. Awak sim kuring sagede kieu moal mungkin ngangge acuk saukuran salman. Lamun sim kuring sumping ka dieu acukna saukuran salman, kira-kira kumaha? Leuput, ngileuput teuing atuh. Merecat merenang. Karena saya sudah jujur Bapak Ibu. Bukankah kata Rasulullah SAW, asidqu tuma'ninatun, jujur itu menenteramkan. Tapi ketika bohong itu guling gasahan. Laras gitu tuh, Bu? Laras, pami bohong guling gasahan, Pak? Laras tuh. Nah, hebat apal? Pernah, Pak. Kita pun pernah mengalami, bisa jadi kita pernah berbohong. Ketika kita berbohong, tidak nyaman hati kita, Pak. Mual ngeunah, mual ngegerut, tidak ada ketentraman, yang ada kegelisahan. Tapi pada hari ini ternyata orang-orang yang tidak jujur, luar biasa loba Pak ya. Seorang yang kemudian terkenal dengan akademisinya, gelarnya doktor, Pak, ngajar di kampus ternama, tapi geningan pada mana lain ngajar, tapi nyieun duit. Apa? Ente viral kan? Kampusnya kampus Islam. Aya mesin percetak uang, uangnya uang palsu. Berhasil mencetak uang triliunan rupiah. Kira-kira anu kitu jujur? Tidak. Dia sudah tidak jujur dengan dirinya sendiri, tidak jujur dengan ilmu yang dia dapatkan, dan lebihnya dia tidak jujur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Namun jujur Allah begitu. Sehingga orang Bapak Ibu, kalau kemarin kita ditanya sejujur apa diri kita pada diri sendiri hari ini, loba jujurna orang. Bapak Ibu, pada saat Bapak Ibu kemudian mendengar azan subuh, tapi tibrakennya aya perasaan menyesal teu gudang atau geus biasa. Lamun geus biasa silakan, tapi kalau ada perasaan beteu gudang, itu artinya kita sudah jujur pada diri sendiri. Tengenah Pak, lamun migawe kasalahan karena asidqu tuma'ninatun. Para bapak, lamun ninggal istri anu geulis menenteramkan ini. Man? Naon kieu? Tenteram atau kalau yang dilihatnya istri kita. Betul ya? Kalau yang dilihatnya istri kita, regreg urang teh moal harimah. Tapi lamun orang ngomong pamajikan batur anu geulis, kira-kira guling gasahan teu lamun batur ninggal urang siga kitu. Geningan, tidak tenang. Maka yang paling pertama, pada saat orang ingin Allah ridho kepadanya, maka jangan pernah tidak jujur, maka jangan pernah tidak benar, tapi harus jujur dan harus benar. Bukankah Abu Bakar saja disebutkan oleh Rasulullah SAW menjadi manusia yang akan menyertai beliau masuk surga, bukan karena hal yang lain, tapi karena kejujurannya. Tapi karena kemudian dia sudah berlaku jujur, akhirnya Rasulullah menyebutkan bahwa Abu Bakar akan mendapatkan surga seperti yang disabdakan Rasulullah SAW. Muka hijau Bapak Ibu, naon cenah Pak?
jujur. Karena jujur itu akan menenteramkan dan Allah akan ridho. Dan hal yang kedua yang akan jadi fokus kita adalah pada saat orang bersyukur. Padahal tidak ada ruginya bagi Allah sedikit pun pada saat manusia bersyukur ataukah tidak sekali. Bapak Ibu, wong ayeuna bade ngaos, kira-kira Allah pengen keuntungan moal. Pak. Allah tidak akan diuntungkan atau Allah tidak akan dirugikan sekalipun pada saat masjid ini kosong. Warudul Allah rek ngaji heug henteu oge teu nanaon. Tadi aya kenceleng muter Pak. Aya pas kenceleng muter rek dieusian mangga henteu oge teu nanaon. Rugi Allah. Karena ketika kita tidak ke pengajian, ketika kita tidak taat sama Allah, tidak akan mengurangi kemahabesaran Allah. Pada saat kita tidak taat dan bermaksiat sama Allah, tidak akan mengurangi kegagahan Allah, Bapak. Tetapi Allah mengapresiasi barang siapa yang bersyukur pada kami, wa in tashkuru yardahu lakum. Pada saat kita bersyukur, maka Allah akan ridho kepada kita. Jadi Pak, mun hoyong Allah ridho ka urang, kada kumaha? Kada kita adanya kada syukur. Bapak Ibu, ternyata persoalan syukur ini bukannya di Islam dibahasnya, di dalam agama yang lain pun dibahas betul. Simkuring Bapak Ibu meninggal, ayat bahasa yang diucapkan oleh orang-orang yang bukan Islam, dia bilang aku bersyukur. Padahal syukur teh bahasa agama kurang, tapi sudah jadi bahasa agama yang lain juga. Wa in tashkuru yardahu lakum. Kalau kita bersyukur maka Allah akan ridho pada kita. Padahal ketika bersyukur tidak ada kerugian sedikit bagi Allah, dan Allah tidak akan diuntungkan dengan syukur ataukah tidak bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu, simkuring maca Pak, berbagai penelitian ternyata syukur itu besar dampaknya, besar manfaatnya. Kalau bagi mereka yang terkena penyakit HIV Pak, HIV/AIDS, ternyata terapinya terapi syukur. Karena tidak semua orang yang terkena penyakit AIDS itu karena kerjaan dia. Ada yang tertular, ada yang kemudian tidak sengaja. Dan diterapinya dengan cara terapi syukur. Para remaja yang depresi, pasal diterapinya dengan terapi syukur. Mereka yang punya kecemasan berlebih, lamun cek bahasa nama anxiety. Apa anxiety? Anxiety teh rakana cisiti hariwang keung seeuting kamelang, terapinya terapi syukur. Bahkan Bapak Ibu, barang siapa yang kemudian insomnia hese bobo, maka terapinya terapi syukur. Bilih imam aya di antaus Bapak Ibu upami bari kulem teh hese reup nangkara nangkuban Cimogo ada plok ngajelung gitu tidak eksare. Maka saur para peneliti ini menunjukkan gambaran rasa kebersyukuran kita sudah menipis atau bahkan hilang sama sekali. Kumaha carana terapi syukur Pak? At-tahaddusu bi ni'mati syukrun, ngobrol, sampaikan, ceritakan rasa terima kasih kita pada Allah. Itu terapi yang paling hebat yang bisa kita lakukan sebelum tidur. Jadi Bapak Ibu pada kulem tong seperti ngobrolkan kasusah, perbanyak bicarakan kenikmatan kebahagiaan. Contoh keungnya pada kulem teh ngobrol sareng Allah Gusti hatur nuhun tadi pas pangaosan pami jeung Kang Ridwan ngeupulan 200.000 Gusti. Ini kan contoh itu ya Pak.
Contoh, kalau sebelum tidur yang dibicarakan rasa kekhawatiran, ketakutan, semakin tidak nyaman, dan itu akan mengantarkan kita semakin gelisah. Maka sebutkan sebanyak mungkin fa'amma bi ni'mati rabbika fa intinya apa? Sebutkan sebanyak mungkin kebahagiaan, rasa kebersyukuran kita pada Allah Subhanahu wa taala. Gusti alhamdulillah, hatur nuhun Gusti, sebutkan satu persatu. Hiji, dua, tilu. Nuhun Gusti budak jag-jag, nuhun Gusti pamajikan sehat, nuhun Gusti, sebutkan satu persatu semuanya. Sampai kemudian pikiran dan perasaan kita tidak dipenuhi dengan kegelisahan. Tapi kumaha carana lamun diparankeun dina sapoe eta teh loba kasusah. Sama sekali tidak ada kebaikan. Riuh sapoe eta. Maka yang dimunculkan adalah ambil hikmah dan makna apa yang akan Allah ajarkan. Gusti, naon maksudna Gusti? Tadi bet kudu naik motor leutik. Apa maksudnya bagi aku? Nah Gusti, duit bet teu boga poe ayeuna. Keur mah geus teu boga nu nagih datang. Token listrik geus beak. Salaki Gusti, eta tukang cuanki tidak keur teu boga duit ngaliwat ka naon maksudna Gusti. Cari pemaknaannya. Karena untuk orang mukmin, rasa kebersyukuran ini akan mengantarkan mentalnya jauh semakin sehat. Bapak Ibu, simkuring, maka mereka mari jajab jamaah umroh diparankan ayat dalam lebat rumah sakit di hari yang kedua. Pas lebat rumah sakit, simkuring nganter ke dana, simkuring tanggung jawab. Cek dokter teh. English, Arabic, simkuring English tebelul Arabic teh tahu nanti teh kumaha English dari Arabic mana pasti bakal lebih riweuh simkuring English. Cek eta dokter teh berikan tanda tangan kalau engkau bertanggung jawab. Aduh, simkuring. Silakan, ini kertasnya, jempol. Oh, kok tanda tangan? Kok jempol? Stempel. Jadi di Arab tanda tangan kayak jempol. Hari pakai tanda tangan pulpen mah bisa dipalsukan. Hari sirik jari mah mual bisa dipalsukan. Tempel. Simkuring ngobrol jeung pasiennya stroke. Bios di diri di rumah sakit. Bios Ustaz. Penting lama. Bapak Ibu, kondisi di rumah sakit Arab Saudi ditinggalkan sorangan. Perawat dokter lain orang lembur nutu mau sama sekali, tapi pasien ini nyara kasih beri bios bah mangga baik wih di hotel serang cara gini bios abdi dir nu penting mah biasa sehat sakit alhamdulillah biasa lebat rumah sakit biasa dirawat biasa dilandong. Bapak Ibu, mentalnya sehat meskipun tangan dan kakinya tidak bergerak. Maka ada orang-orang yang mentalnya sehat, fisiknya tidak sehat. Dan sebaliknya juga ada begitu. Nu paling parah mah buanana mentalnya gering, awakna gering. Eta mah rugi lagi luar biasa. Bapak Ibu, sawa dokter dicarikan simpen oge. Nah, cenah beuteung bawa beuteung buru-buru bawa rumah sakit cenah. Simkuring teu apal stroke atau dokter simkuring. Pengen lulus gitu. Karena kecapean, lelah, cana ke kamar istirahatkan. Carikan ke dokter seharusnya 6 jam maksimal setelah kejadian harus tertangani dengan baik. Alhamdulillah Gusti simkuring bahala pernah kuliah di STKIP. Jadi minimal apal yes or no gitu. Beres sama Ibu. Qadarullah Bapak Ibu 2 hari bisa pulang. Cek dokter teh daimah kedah dirawat di bumi, kedah diterapi, silahkan diterapi di hotel dengan baik, harus dibahagiakan. Wih ke hotel si pasien senyum padahal kursi roda teh alhamdulillah sakit gigis alhamdulillah. Bapak Ibu, ketika orang kemudian bersyukur
syukurnya tidak akan mendatangkan keuntungan apapun bagi Allah, tapi Allah akan ridho kepadanya. Ketika Allah ridho, kafahullahu mu'natan nas, Allah akan cukupkan apa yang dia butuhkan. Karena yang dia butuhkan pada saat itu bukan sembuh, tapi berkumpul dengan jamaah yang lain. Allah antarkan kembali pulang ke Mekah. Bapak Ibu, wa in tashkuru yardahu lakum. Bahkan untuk hal yang kecil sekalipun, kata Rasulullah SAW, innallaha la yarda 'anil 'abdi an ya'kulal akalata fayahmadahu 'alaiha aw yashraba syurbata fayahmadahu 'alaiha. Sungguh Allah sangat ridho, Allah sangat ridho kepada seorang hamba yang memakan makanan lalu ia memuji Allah karena makanan tersebut, atau minum satu minuman lalu memuji Allah karena minuman tersebut. Udah praktekannya banyak. Bismillah. Alhamdulillah ya Allah ridho, Pak. Padahal sekedar minum minuman saja. Ibu-ibu sok cobian gerak di bumi, tuang samuhana ngadamel endog dadar, taplokeun na piringna, huapkeun sangu jeung endogna, bawa maranggina, nikmat. Endog kade endog lain marang endog. Eta mah komplementer pelengkap maranggina. Karena ketika bersyukur Bapak Ibu, simpul yakin endog bakal nikmat luar biasa. Tapi kemudian ketika tidak ada rasa bersyukuran, hilang semua kenikmatan. Maka Bapak Ibu yang hari ini punya masalah, punya kecemasan, rasa hariwang, hadirkan rasa kebersyukuran. Dua, Pak, pada saat bangun tidur. Yang kedua, ketika akan tidur. Bukankah pada saat bangun tidur yang dibaca Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Selanjutnya apa? Agar Allah ridha pada kita. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Ternyata Bapak Ibu, orang-orang soleh itu ketika dia ngobrol dengan Allah dalam sujudnya, dalam rukuknya, tidak sekedar menyampaikan harapan dan doa saja, tapi dia sedang menunggu, sedang mencari, ingin mendapatkan ridho Allah. Pak, ayah hiji ilustrasi ini kan, semakin kita membawa beban yang berat, maka sujudlah. Sok bapak-bapak bayangkan manggul beas di luhur nanti tak di luhur sirah barijeng ngantung berat. Ketika rukuk maka si beasna murudul gitu ya, masalahnya kemudian jatuh. Tapi semakin plong pada saat kita sedang sujud, semua beban, semua masalah dibahutkeun sadaya. Maka pada saat sedang sujud itu momen Allah ngasih ridho sama kita. Karena Allah akan ngasih ridho pada kita dan kita berharap Allah ridho pada kita. Pengurusuhan maca nate iman subhanallah aqlal wae ting naon kadenge Allah kita naon atuh komo pas Allah sujud ngopi persib main leuwih eta ganjar lagi luar biasa. Ya berkaguna fadlan minallahi wa ridwanan. Maka sebetulnya bukan hanya ruku dan sujud saja. Komo pas ruku jeung sujud bacaana subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Gusti hampura abdi hampura Gusti. Seluruh rangkaian salat kita adalah obrolan romantis seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Duduk di antara dua sujud romantis Pak eta. Kita sedang ingin diridhoi sama Allah. Rabbighfirli warhamni
Terus warzuqni. Bapak Ibu, kalau kemudian kita sadar bahwa bacaan yang kita baca itu momentum kedekatan kita dengan Allah dan berharap Allah ridho pada kita, akan ternikmati betul bacaan Allah supaya muarek gancang reka mana atau apa yang Allah ridho ke orang. Maka sampaikan dengan penuh perasaan, penuh komunikasi yang baik, agar Allah semakin ridho atas apa yang kita lakukan. Yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Bapak Ibu, selain daripada ridho Allah, maka ternyata Allah akan ridho pada kita melalui wasilah ridhonya orang tua. Numawi Bapak Ibu masih kena gaduh sepuh, maksimalkan Bapak Ibu mumpung masih kena ayat. Coba masih kena sepuh ayat di pas ada sepuh yatim piatu bisa ada ngan hiji pas tanya sepuh tanya ibu tanya sepuh deh. Ketika orang tua masih ada, maksimalkan agar Allah ridho kepada kita dengan cara kita mencari keridhoan orang tua. Bungakeun Pak, kalau teh sugemakeun sepuh teh mumpung ke liburan ya ayeuna kerusum libur ajak piknik sepuh teh. Ima diajak piknik ke Pangandaran mah, ayo udah ke Pangandaran piknik, nepi di Pangandaran mah, caliknya di dia, nitip kantong pribadi kamu. Ayah dibawa di PHP-an kantong, sungguh makan Pak, sungguh makan di tersebut ajak ke Pangandaran, naik berenebut atau kan dunia fantasi itu, naik orang-orang halilintar, ajakan naik eta sebut, biar bahagia. Lain bahagia kita maksudnya kita payah kamu. Karena kata Rasulullah SAW, ridha Rabbi fi ridhal walidain wa sahtuhu fi sahtihima. Ketika orang tua ridho, maka Allah akan ridho. Ketika orang tua ada kemurkaan, maka Allah pun juga tidak akan ridho. Maka maksimalkan cari keridhaan Allah melalui perantara orang tua kita. Da geus teu aya kolotna cenah geus ngarantunkeun mitoha atau mitoha. Mitoha ge eueuh sarua neangan di mitoha anyar atuh. Lain tah we nyumangetan ieu mah. Bisi aya karep tapi teu wani disemangetan. Maka Bapak Ibu yang masih punya orang tua maksimalkan betul, karena fungsi orang tua bukan sekedar mereka melahirkan kita Pak, tapi kunci surga ada di mereka, peluang ijabah doa ada di mereka, dan yang ini Pak, ridho Allah ada pada ridho mereka. Jangan sampai kemudian orang tua kita merasa kesal, ambek kepada kelakuan orang. Bukankah dibahas dalam Al-Quran, meskipun orang tua kita berbeda keyakinan sekalipun, Nabi Ibrahim mengajarkan pada kita untuk tetap berlaku baik, memiliki adab yang baik pada orang tua. Idza rabb fi ridal walidaini wa suhtuhu fi sahtihima. Bapak Ibu, terakhir yang butuh kita ikhtiarkan setelah kita memaksimalkan ikhtiar kita pada Allah, maka kuatkan kunci semua ikhtiar itu dengan satu harapan, satu doa pada Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Ketika Allah ridho, maka Allah siapkan surga. Tapi ketika Allah murka, Allah tidak akan memberikan surga pada kita. Bapak Ibu, puncak keridhaan Allah itu bukan hanya hari ini Allah berikan lebih daripada apa yang kita pinta, tapi puncak ridhonya Allah pada saat Allah memanggil kita dengan kalimat irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Pas Pak, jam 8. Mudah-mudahan manfaat. Insya Allah tepang dari tahun payun satahun darinya margi ayeuna malam minggu terakhir di sasi Desember. Insya Allah sasi payun mah minggu payun tersebut karena
sasi enggal di tahun 2025. Mudah-mudahan salami 2024 Allah ridho ka urang sadayana, kalabat bikiatan harapan orang kapayun salajeng le tahun payun Allah teras-terasan ngalungsurkeun ridona ka urang sadayana. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.